Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑрӑсене сӳсе кайнӑ, ҫутӑ пралукӗсене татнӑ. Чӑваш Енре ҫил-тӑвӑл хаяррӑн алхасрӗ. 70 ытла регионтан 2000 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Иволга форум вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен те пур. Шупашкарти виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастырӗ ҫӗнӗрен уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополитне Варнавӑна халалласа кунта палӑк уҫрӗҫ. Ҫанталӑкӑн япӑх пулӑмӗ ҫук теҫҫӗ, анчах та унӑн хаярлӑхӗ хӑш чухне тавралӑха тата этем сывлӑхне сиен кӳме пултарать. Ҫакӑ иртнӗ кану кунӗсенче уйрӑмах лайӑх палӑрчӗ. Асар-писер ҫанталӑк сакӑр муниципаллӑ округа шар кӑтартнӑ. Вӑл ҫурт тӑррисене илсе кайнӑ, йывӑҫсене хуҫнӑ, ултӑ уйӑхри ачан пурнӑҫне татнӑ. Синкер лару-тӑру ыйтӑвне тата ҫил-тӑвӑл кӳнӗ сӑтӑра пӗтерессипе мӗнлерех ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тимлӗхре тытать. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Амаксар утравӗ ҫинче каннӑ ушкӑн та утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче шар курасси ҫинчен шухӑшлама та пултарайман. 20 сехет те 30 минут тӗлнелле кимӗ ҫаврӑнса ӳкнӗ. Ултӑ уйӑхри ачан пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Чӑваш Республикин граждан оборони тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗн ҫумӗ Александр Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӑлавҫӑсем инкекре ҫухалнӑ икӗ ҫынна малаллах шыраҫҫӗ. Асар-писер ҫанталӑкӑн витӗмӗ Каҫал тӑрӑхӗнче уйрӑмах лайӑх туйӑннӑ. Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнче утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнчех ҫил-тӑвӑл хӑш-пӗр кил-ҫуртсене шар кӑтартнӑ. Гагарин урамӗнче 27-мӗш ҫуртӑн крышине йӑлтах ывӑтнӑ, ҫӑлса ывӑтнӑ. Пӗр чӳречисем айӗнчи таранах кирпӗчсене ҫӗмӗрме пултарчӗ ӗнтӗ ку. Унтан ӗнтӗ айларах урамра урӑх тепӗр ҫынсен крышине пӑртак листисене сӗвсе пӑрахнӑ. Ҫут ҫанталӑк синкерне пула Каҫал тӑрӑхӗнчи 18 ялта ҫутӑ сӳнтернӗ пулнӑ. Хӑйне патша евӗр туйнӑ ҫил-тӑвӑл социаллӑ объектсене те тӗкӗнмесӗр хӑварман. Тӑватӑ социал объектӑн крышисӗ повреждени панӑ. Паянхи кун ҫав социаллӑ объектсемпе сметӑсем тӑваҫҫӗ, ущербсӗ шутлаҫҫӗ. Шкулсем тӑрӑх ӗнтӗ каласшӑн август варрисене ҫав ӗҫсе пӗтеретпӗр пулин, пӗрремӗш сентябрьте ачасем шкула каяҫҫӗ. Хамӑр округ ҫыннисӗ ҫак уракансем иртнӗ хыҫҫӑн, иртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут каласшӑн, хӑвӑр хуҫалӑхсӑ страховать тумалла. Иртнӗ кану кунӗсенче республикӑри 7547 ҫурт кантӑкӗнчен ҫутӑ курӑнман. Пысӑк шар курнисен шутӗнче Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗнче пурӑнакансем. Пӑтӑрмахсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме электриксене кӳршӗ тӑрӑхри ӗҫтешӗсем пулӑшаҫҫӗ. Проводсем нумай татӑлчӗҫ пирӗн. Вот ҫавӑн пирки нумай ял халӑх ҫветсӗр юлчӗ. Ҫак ялтан ӗнтӗ лартнӑ йывӑҫсем никам та пӑхса тӑман пирки Рот ҫине лексе ротсем татаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки халь пирӗн ҫак йывӑҫсене татмалла пулчӗ. Ӗнер килсе пулчӗҫ ядердан, красночитательскисем. Вот ҫавӑн пек майласа пыратпӑр. Паян кун пӗтнӗ тӗлне тӑрӑшатпӑр, конечно, пурне те ҫытпа тивӗҫтерме. Ҫанталӑкӑн хӑйӗн саккунӗ. Ҫил-тӑвӑл Чӑваш Ене татах та таврӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та синкерлӗ лару-тӑру министерствин сӗнӗвӗсене кашнийӗнех асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче ҫил-тӑвӑл, пӑр ҫунӑ вӑхӑтра федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чылай субъектра инкек-синкек сиксе тухнӑ. Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, 520 ял тӑрӑхӗнче электричество пралукӗсем юрӑхсӑра тухнӑ, 550 йывӑҫ ӳкнӗ, 41 ҫурт тата ҫичӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисен тӑрисене сӳсе кайнӑ. Чӑваш Енри лару-тӑру пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев РБК-ТВ телеканалӑн «День главный» кӑларӑмӗн тӳрӗ эфирӗнче каласа пачӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах хӗн курнӑ муниципалитетсен шӑпи ҫинчен каласа пачӗ. 17 пин ытла ҫын пӗр харӑсах тӗрлӗ йывӑрлӑха лекнӗ. Пӗрисен ҫутӑ сӳннӗ, теприсен ҫурт тӑрри вӗҫсе кайнӑ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 45 учреждение те ҫӑмӑл пулман. Шкул, клуб, сыватмӑш, ача сачӗ тата ытти харпӑр кил-ҫурт хушма хуҫалӑхсем пулакан ҫил пӑр айне пулса тӑнӑ. Халӗ ятарлӑ службӑсем мӗнпур тӑкака шутлассипе ӗҫлеҫҫӗ, вӗсене хута ярассипе вӑй хураҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен кӗске вӑхӑтра. вӑхӑтра укҫа уйӑрса ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев электричество хӑтлӑхӗпе пурне те тивӗҫтерни пирки каларӗ. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫак вӑй-хӑват йывӑр вӑхӑтра пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнчен Запорожье хулине ҫитрӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Чулкаҫ ялӗнче пурӑнакан Дмитрий Григорьев ятарлӑ ҫар операци пуҫланнӑранпа хӑйӗн машинипе ентешсем патне 3 хутчен ҫитнӗ. Кӑна вӑл йӑлтах чун ыйтнипе, халӑх пулӑшнипе тӑвать. Хамӑрӑннисене пулӑшмаллине лайӑх ӑнланать арҫын. Хамӑр ял халӑхӗпе пуҫтарӑнса пӑртак шухӑшласа калаҫкаласа илтӗмӗр те хамӑр ял ачисем мобилизованный пуринче ҫав Запорожская облаҫра ӗнтӗ. Ҫавсене пӑртак пулӑшу тӑвас килчӗ. Эпир вон как-то килте пурӑнатпӑр та, вырӑн ӑшӗнче ҫывӑратпӑр темелле. Ҫынсем окоп чаваҫ, ӗҫлеҫ. Ҫавӑнмалли те ҫук пулмелле ӗнтӗ. Кӑмакасем, буржуйкӑсем илсе кайса парас терӗмӗр. Тӑван тӑрӑхри пулӑшӑва илсе ҫитерме Дмитрий Григорьев 1500 километр ытла парӑнтарнӑ. Хӑш-пӗр самантсене телефон ҫине ӳкерсе пынӑ. Ял халӑхӗ кар тӑнӑ. Кам мӗнле пулӑшма вӑй ҫитерет. Пӗрисем укҫа пухаҫҫӗ, теприсем япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрле вӗсем апат-ҫимӗҫрен пуҫласа тӗрлӗ хатӗрсем таран пуҫтараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ентешсем патне тепӗр пулӑшу машинине ҫитересшӗн. Чӑваш президенчӗ пирӗн калать, поддержать тумалла пӗр-пӗрне, пуринпе те пӗрле пулмалла, туслӑ пулмалла. Ҫыхӑну пулмалла пӗр-пӗрин ҫумӗнче. Пӗтӗм килекен ҫынна пирӗн айккинчен пӑхса тумалла ан пулнӑ, например, пирӗн патне украинецсем килнӗ, Херсонской областьтен, Запорожьенчен. Усе те пирӗн пулӑшу памалла пултӑр. Элла Соколова та ҫак ӗҫе хастар хутшӑнать. Унӑн мӑшӑрӗ халӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнче. Халӑх ҫапла пӗрлешсе ӗҫленишӗн вӑл та хӗпӗртет. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн ентешсене, каччӑсене, пире хӳтӗлекенсене, ман шухӑшпа, тоже питӗ пысӑк пулӑшу пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене унта йывӑр. Пирӗн пулӑшу вӗсене хавхалантарать, савӑнтарать. Лилианӑн ашшӗ инҫетре пулсан та вӑл хӗрӗн асӗнчех. Ашшӗне валли хӗр пӗрчи ӳкерчӗк хатӗрлет. Ҫывӑх ҫыннине ҫак пӗчӗк парне савӑнтарасса, кӑмӑлне ҫӗклессе ӗненет. Ахальтен мар вӑл кӑвак тӗслӗ тӳпе ӳкерет. Апла пулсан пӗчӗк Лилиана та ҫӗнтерӳ ҫывхарасса шанать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен «Иволга» форум вӗҫленчӗ. Кӑҫал вӑл Раҫҫейри 70 ытла регионти 2000 ытла яшсемпе хӗрсене пӗр лапама пухрӗ. Форум тӗрлӗ тӑрӑхри пултаруллӑ яш-кӗрӗме пӗрлештерсе пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те пур. Вуннӑмӗш ҫул ӗнтӗ Мостряков кӳллисем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ хастар ҫамрӑксене пухать. Уй-хирти фестивальте Чӑваш Ен чысне 88 яш-кӗрӗмпе пике хӳтӗлерӗ. Самар облаҫӗнчи форум ҫӗнӗлӗхӗ, проектсен конкурсне регионсем хушшинчи 9 енӗпе ирттерни. Финалта 15 проекта палӑртнӑ. Пурӗ 156 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Тӳресем 9 проекта кун ҫути кӑтартма суйланӑ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Наталья Васильева 240 пин тенкӗ грант пулӑшӑвне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак тӗрев укҫипе вӑл анимаци роликӗсем ӳкерӗ. Вӗсем студентсен хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пулӗҫ. «Иволга» форумра манӑн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулса илчӗ. Ман проект университетра профсоюз организацине кирлӗ тесе шутлатӑп. Вӑл анимаци пирки, ӑна вӗренмелли пирки. Эпӗ хам та Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Анимаци тӑвакан ҫынсем пирӗн сахал. Ҫавӑнпа та ман урӑх студентсене вӗрентес килет. «Иволга» форум мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ палаткӑсенче пурӑнтӑмӑр. Чӑннипех те кӑшт урӑхларах, килти пек мар. Чӑваш Ен кунта иртнӗ ытти ӑмӑртусенчен те ҫитӗнӳсем илсе килчӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем халӑх тумӗсене халалланӑ конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Форумӑн чи лайӑх юмахҫисен ӑмӑртӑвӗнче вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев. Шупашкарти виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗнче кану кунӗсенче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пухӑнма сӑлтавӗсем те сумлӑ. Чиркӳ ҫӗнӗрен уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополитне Варнавӑна халалласа кунта палӑк та уҫрӗҫ. Аслӑ кӗлӗ ирттернӗ хыҫҫӑн пухӑннисем хӗрессемпе турӑшсемпе мӑнастырь тавра утрӗҫ. Ҫӳреве Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Савватий ертсе пычӗ. 30 ҫул каялла ҫӗнӗрен уҫӑлнӑ мӑнастирӗн вӑл пӗрремӗш пуҫлӑхӗ пулнӑ. Ҫамрӑк ун чухне, ҫав тери ҫамрӑк, 25 ҫулта. Шутламан та ҫав тери йывӑр йывӑрлӑхсем кӗтессине. Анчах та ҫав йывӑрлӑхсем те часах иртсе кайрӗҫ. Вӗсем Владыка Варнава каланӑ тӑрӑх, ун сӑмахӗ тӑрӑх, турпа пӗрле яланах ҫӑмӑл тесе. Чӑнах та ҫав пекех пулнӑ. Мӑнастире Хаяр Иван патша хушӑвӗпе килӗшӳллӗн никӗсленӗ. Совет тапхӑрӗнче ӑна хупнӑ. Совет Союзӗ аркансан Турӑ ҫуртне ҫӗнӗрен уҫнӑ. Паянхи кун питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мӑнастир. Халӑха пуҫтарать. Воскресный школа кунта ӗҫлет. И ҫавӑн чухлӗ юратса ҫӳреҫҫӗ ачасем. Питӗ савӑнса, пӗтӗм халӑх ҫак мӑнастире юратса ҫӳретпӗр кунта. Виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирне ӗҫлеттерсе ярассинче Варнава владыкӑн тӳпи пысӑк. Чиркӗве ҫӗнӗрен уҫассине шӑпах вӑл пуҫарнӑ. Ҫак мӑнастире юсаса янӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пӗтӗмпе ӗнтӗ начар начар пулнӑ ӗнтӗ. Турӑ пулӑшнипе, ҫынсем пулӑшнипе ҫак мӑнастирь ӗнтӗ ҫакӑн пек вот эпир халь килсе ҫӳреме пултаратпӑр. Мӑнастирте Германпа Гурий Казанский святительсен палӑкне вырнаҫтарнӑ. Кӳлепе авторӗ Мускаври Алан Гогаев. Ҫак скульпторах Варнава митрополит палӑкне ӑсталанӑ. Митрополит Варнава, паллах та, Чӑваш Республикишӗн вӑл питӗ паллӑ ҫын. Вӑл республикӑна килнӗренпе пирӗн республикӑра ҫичӗ монастырь ҫӗнӗрен ӗҫлесе кайнӑ. Икҫӗр ытла храм ҫӗнӗрен ҫӗкленисем те пулнӑ. Хӑшсем хупӑнса тӑнисене те уҫнӑ. Ӗҫ-пуҫа ӗмӗрех асра хӑварас тӗллевпе мӑнастир картишӗнче кедрсем лартрӗҫ. Кӗнеке – чун апачӗ. Ӑна вуласа кашни ҫын хӑйне валли кирлине илет. Ырӑ сӑнарсем пек пулма тӑрӑшать, чунпа пуянланать. Утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗ юратнӑ кӗнекесене аса илмелли кун. Республикӑра пурӑнакансем мӗнле кӗнекесене вулама кӑмӑллаҫҫӗ-ха? Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме эпир ыйтӑма тухрӑмӑр. Тӗп хулара пурӑнакансем мӗнлерех калавсем вулаҫҫӗ-ши, хӑш хайлавсем асра юлаҫҫӗ-ши тата чи юратнӑ кӗнеке хӑшӗ-ши? Паян эпир вӗсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫамрӑк чухнехине аса илес тӑвас пулсассӑн, эп хӑй вӑхӑчӗпе ӗнтӗ питӗ кӗнеке нумай вуланӑ, питӗ нумай вуланӑ ҫамрӑк чухне. Халь ӗнтӗ пурне те астӑваймастӑп. Ну, ҫав «Ӗмӗр сакки сарлака» тенине вара ҫак кӗнекене питӗ астуса тӑрса юлнӑ. Вӑл шкулта вӗреннӗ чухне вуланӑ эп «Хмель», «Конь рыжий», «Черный тополь». Юратса вуланӑ сӗре лайӑх кӗнеке. «Партизан Мурат» шкулта чух вуланӑ унтан. «Илемлӗ ир». Ҫамрӑк чухне эп ак чечеклер кӗнеке вуларӑм. Он мана килӗшни. Шурӑ чечексем пулать вӑл книга. Алла кӗнеке тытса вулакансем сахалрах пулин те хулара пурӑнакансем хайлавсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллашнине пытармарӗҫ. Ҫав хушӑрах кулленхи хыпарсене те унта пӗлме пулать тесе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов. Чӑваш Енре «Хӑрушлӑх тата паха ҫулсем» наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 110 ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсамалла, 66 объектра ӗҫе йӗркелесе пымалла. Юсав ӗҫӗсене мӗнле ирттернине тӗрӗслеме республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов ҫула тухрӗ. Палӑртнӑ объектсенчен пӗри – Шупашкар-Сӑр аслӑ ҫул. Унта ӗҫлекенсем транспорт ҫӳрекен пайне асфальт сийӗ сараҫҫӗ. Шупашкар-Сӑр республика пӗлтерӗшлӗ ҫул шутланать. Вӑл ҫичӗ муниципалитета ҫыхӑнтарать. Шупашкар, Красноармейски, Элӗк, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсене. Унсӑр пуҫне унпа Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсене тата Мордва Республикине каяҫҫӗ е килеҫҫӗ. Шупашкар-Сӑр ҫулӗ ҫинче 14-мӗш километртан пуҫласа 18-мӗш километра ҫити ҫул ҫинче юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр паянхи куна. Ку ҫул ӗнтӗ нумай ҫул усӑ курнӑ пирки колеясем пысӑк колеясем карӗҫ, шӑтӑксем, шӑтӑк-путӑксем ҫул ҫинче нумайланса карӗҫ. Пӗтӗмпе кунта 32 пин квадратлӑ метр лаптӑк. Паянхи кун кунта ӗҫлетпӗр ӗнтӗ фрезапа. Ҫула тӳрлетнӗ ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр паян. Малалла асфальт хуратпӑр. 4 сантиметр хулӑмӑш асфальт. Техника пурте ҫителӗклӗ. Трак енре Шетмӗ шывӗ урлӑ хывнӑ кӗпере юсас ӗҫ те кал-кал пырать. Какие были причины начать ремонт именно на этом мосту? Это неудовлетворительное состояние дорожной одежды, это нарушение гидроизоляции и неорганизованный сброс воды. Кунти ӗҫсене те хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗн шайӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫу пуҫламӑшӗнчех кӗперӗн 50 процентне тӗпрен юсаса вӗҫленӗ. Етӗрнери Никольски, Етӗрне-Калинино республикӑри автомобиль ҫулне уйрӑм тимлӗхре тытаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Тӗп юсав ӗҫӗсем хальхи вӑхӑтра кунта хӗрӳ пыраҫҫӗ. Планпа килӗшӳллӗн ку объектра ҫул-йӗр паллисене ҫӗнетӗҫ, асфальт хӗррипе тимӗр лутра хӳтӗлев хӳми вырнаҫтарӗҫ, Ултӑ автобус чарӑнӑвӗсене илемлетӗҫ, ҫуран ҫӳремелли ҫулсене хӑтлӑх кӗртӗҫ, ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтерме шантарать. Пирӗн ҫул кунта малтан ямӑсемпе пулса, пирӗн умра машинӑсем тӑнкӑр-танкӑр кайнӑ пек. Халь ҫулӗ лайӑх. Ну, машинсем те хӑвӑрт чупа пуҫларӗҫ. Ку пирӗн тӗп ҫул. Кунта машинӑсем пирӗн патран иртсе каяҫҫӗ. Наци проекчӗ транспорт ҫӳрекен ҫулсене республикипех юсама май парать. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр ӗҫченӗсем Вӑрмарти Аниш автоҫул ҫинче икӗ ҫухрӑм ытла лаптӑкра та яваплӑха туйса вӑй хураҫҫӗ. Ҫурлан 22-мӗшӗнче объекта вӗҫлес тесе тар тӑкаҫҫӗ. Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем наци проекчӗн шайӗнче паракан тӗрев сахал мар. Асӑннӑ объектсене хута яма пурӗ 4 миллиард ҫурӑ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Тӗрлӗ дистанцие хӑвӑрт утрӗҫ, кам ҫӳллӗрех тата вӑрӑмрах сикнине палӑртрӗҫ, сӑнӑ ывӑтрӗҫ, эстафета чупрӗҫ. Спорта кӑмӑллакан ветерансем Чӑваш Енре пухӑнчӗҫ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионатӗнче ӑмӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ спортсменсене Олимп стадионӗ йышӑнчӗ. Кунта медаль ҫӗнсе илес текен 35 ҫултан аслӑрах 600-е яхӑн ӑмӑртакан пухӑнчӗ. Чӑваш Енрен 50 ытла хутшӑнакан. Вӗсенчен пӗри 1976 ҫулта 21-мӗш Олимп вӑййисенче хутшӑннӑ Виктор Семенов. Вӑл утас енӗпе ӑмӑртса чемпион ятне тивӗҫрӗ. Хамӑр ҫӗр ҫинче паян эп талпӑнса утса пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ҫак ӑмӑртусене ӗнтӗ 1989 ҫулта пӗрремӗш раз ӑмӑртма тухнӑ. Кашни ӑмӑрту хыҫҫӑнах эп хама хам тӗрӗслесе пӑхап. Мӗнле, мӗнле хама туяп, мӗнле ман сывлӑх. Ҫавӑнпа та яланах эп соревнованисене хатӗрленме тӑрӑшап. Курма килекенсем те йышлӑн. Спортсменсем тар тӑкса ӑмӑртаҫҫӗ пулсан, ҫынсем вӗсене хавхалантараҫҫӗ, финиш патне ҫитме вӑй-хӑват хушаҫҫӗ. Мӗн ачаран ӗнтӗ эпӗ ҫак ӑмӑртусене хутшӑнма юрататӑп. Курма килсе ҫав вӗсемшӗн ҫак ҫӗнтерекен ну, хамӑн кумир пулчӗ иккен. Вара эпӗ уншӑн хӑватланса кайса кӑшкӑратӑп питӗ. Ҫавӑн пек эмоцисем манӑн. Ветерансем хушшинчи ҫӑмӑл атлетикӑпа иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗ тӗлӗнмелле ӑмӑрту. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсен тӑрӑшулӑхӗ, хӑвачӗ пурне те хавхалантарать, спортпа туслӑ пулма хистет. Вӗсем ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартса пыракансем. Кам вӑл ӑмӑртусенче хутшӑнать, хӑйӗн сывлӑхне упрать. Кам ӑмӑртусене хутшӑнать, пирӗн ветерансем, вӗсен, вӗсене пӑхса. Хӑйсен сывлӑхне сыхлаҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.